Musiasa Mike Makarina norite mutongeria wa baria baingi ndene mbunge ya kaunti ya Meru gwikia rwaria mbere ya mbunge rwa gutigira kuri na obisi ya mukuru wa gavana. Akiaria, Makarina augite obisi iji ni ya bata na gitumi mono niuntu kinya yombikia gutetheria kinya mantu jegie wini makarika. Kana Makarina nagwita na mbere na kuria MCAs kugwata mbaru rwaria ruru ndira rwakinyithwa mbere yao kenda gutigira ni rugukurukua. Boniface Mongera no ina ripoti iji. Nayo ntumwa kuma kiri Mike Makarina, gwita kiri utongeria bwa bunge ya kaunti ya Meru, ni ati nandi babatire kwithirwa baithia na mpwi bakurukia watho buria bwatigira First Gentleman ndene kaunti ya Meru Bwana Murega Baichu na kona obisi ya gwitira ngugi. Ntumwa iji ariuga nkuruki ni batire kwithirwa igwatwa mbaru ni MCAs bonthe ba bunge ya kaunti ya Meru, nontu ni aibu mono First Gentleman ba kaunti iu ingi bena maobisi, lakini o Meru aritira ngugi kithakene. Kethira First Ladies ba county ibayawa kanya ni ene bo, kinya unu enawe kanya. Na kingi kiria gigutuma tuwa nawe kanya, bara bonthe basapota biama, ja bara ukwona bakuruma Murega, bakua akanenkerwa, bonthe i nominated. Ba i nomination ni nontu bwa ciama biria bathetaira. Kiama urarwira kiama kiracinda kia kunominate. Na bamwe bara bakuruma na inya saindi, bakaririte iti kia alemavu. Antu a kiama ki nominate mulemavu, urobatirite kia kunominate uwe mama, uwe mama ukanekerwa iti giakwa uuni, kenda uthetaira kiama. Kinya Murega untu narwirire giti kia mwekuru owe na independent, na arakiona, itukua na njwirwe iti kiawe through sheria ya mbunge ya assembly. Bwana Makarina, ariwe Bwana Murega, uria ugwatirite rwang'i rwa untwire ndene kaunti ya Meru, ruria rwina mantu ja wini, akieja kwona obisi iji ethirwa itamburukia bubwega nteto cia ndwimbo ndene kaunti ya Meru. Itukirire talent yetu ya ana betu ya ruuju, itwitite o support Karimi Bruno kikujuria ntuku ciawe miaka 20 ai ki wini. Lakini ukaile wini bwa Karimi o Bruno na bwa Mwiku na bwa Mutanzania butitanirie nontu batu Amiru tutisapotana. Kuu ikio kiutuma mbua ruuju, uuni kethira ndi kiatho kiu kiawe, na atongoria babaingi ibaugite tweta kiatho kia Bruno, na inya kia Kamano bara bakaumba ukinya. I talent tukwenda gukiria ana betu. Ukona kiatho kia Mwiku kiikwo kia mwini, ayawa billions of money. Indari kiatho kia Karangu, indari kiatho kia Samindo, lakini twarutire millions of money. Lakini twoya ki talent ya Mumiru, utiwa ukirira kia Mumiru. Kingi, Bwana Makarina nerite kombo bara bopinga nteto cia Murega kona obisi. Na mbiri ya Miru riria twathetaira uma, antu ibareke kuuga, "Atukuria, ka tukuria urua kiu ki kia no kiaganya makiria boya. Ka tukuria untu inya bwi bukuria." Urua Makarina ka matheri, urua nti matheri kiu ki wande uwe. Uwe ona untu uria assembly ko kuria muchara yo alemavu. Na inya we ko matheri. Ko inya Murega na ukume arari yae, na atethie bakinyua, atethie banate, atethie timu yonthe ya aini, basiribe. Turienda aini betu bethire bena muntu ubarwamirite, kenda bethira bena nafasi ya gukuma ki miongo iria ingi bomba ucindana. Bwana Makarina, uria wijikene mono na nteto cia utetera kioto kia mwingi, auka nyumene na arethairwe ipinga thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza, indi nandi no migwata mbaru. Ndikumuria atiri, inararingira Mbautan na ncokeria uju. Antu babaingi bariuga Makarina kagarukire o support mama. Kwi barabara iria tuturaa kuromba na aratiania. Mama atumire ngirinda ni kwinja. Kwina mataa jaria twauire na akanie, na araganirie. Kwina ana barakua na kwoya. Itukwenda kwona Tiania, itukwenda kwona Igembe, itukwenda kwona Imenti ya kwoya ikuo. Ndawa arejire acia kunura, anenkanira ndawa antu bakiona methone. Uuni kiria mpingaa, mpingaa muntu utikuruta ngui, akirita ngui, mbai mbai nga support mama mwisho. Na oversight uti wo kuria. Kinya ni nkubwithiria Kawira oversight. Ana bara bonthe ngavana bo supporta, bara barwamire ara CEC, baramurikwa, baronwa, baracoka baratwa ngui, bacwire arakuria. Kwina ndaitari bara bandiki thirikari nene, bakibwithie renew, bara bukua bandikwe. Ithira be first priority ya kwira bara ba mbondi, ibaili inya na bara. Kwithire Meru twinthe turi ikwo. Muntu wenthe awirue ki thirikari yeku mama, na mama twa support maendeleo yaria ukuthithia. Ni for now inkwona no kuruta ngui bwega. Nkiripotera Ntoshoro TV Njuma, kuma ja king'inang'inene kinene kia mucucu Nairobi, mbita Boniface Mungera.